Pamene ma demonstrations akupitirirabe mu mzinda wa Lilongwe kwayamba kutuluka ma picture ndi ma video makamaka amene akuonesa kumenyedwa kwa mkulu wa SIDED a Silvester Namiwa amene akusogolera ma demonstrations alero lino. Ndipo ma picture amenewa wajambula ndi Jacobo Nankhonya amene ndogwira ntchito wa ku National Publications. Ma picture amenewa akuonesa ndithu mkulu wa bungwe la SIDED Silvester Namiwa akumenyedwa ndi zigawenga kapena kuti anyamata Azikwanje. Koma olembayo akuti izi zimachitika Apolice komanso IMDF alipompo. Tatiyeni tiwerenge nkhani imene ayilemba a National Publications Limited. Koma tisanatero tatiyeni tionera video. Mchithuziyo amene mukumuonayo ndi Silvester Namiwa mkulu wa SIDED amene amasogolera mwambo umenewo. Ndipo apa nkuti akuyamba kumene akumema wanthu kuti afuna anyamukeno akayambepo kuyenda ulendo wa ndawala ukatula chikalata chawo ku Meki. Komatu zidadabwisa pamene iwowa amafuna azikonzeka ndipo zinalibe. Police mlipompa. What are you doing there? Unawapa sampata mbaya nganina. Gani mtu yeye anapo yukua planta eh? Naona kama mwingine down. Kama unataka tufanye nini wewe? I am respect the general. You allow this. Kama ndio yatu andiko planta. Ndicho ninaga eh? Process ni baba. Aja polisi. Kama ndo kasa kasi. Sasa asigale unataka. Iwo alemba kuti men riding unregistered Toyota Fortuner manhandled and tore activist Silvester Namiwa's clothes in full view of Malawi police officers and Malawi Defense Force officers in Lilongwe. Namiwa called for help from the security officers, but our reporter saw the officers do nothing. Namiwa was heard crying for help. Ndipo Anamiwa akuti amakuwa akulira nkumanena kuti akuluakulu dziko lirafika pamenepa apolisi mukundisiya anthu awa apange nane zimene akufuna ndithandizeni. He cried. Has this country really come to this, officers? Are you just letting these people do whatever they want to me? Help me. The police watched uneasily as the incident unfolded, stepping back or sideways whenever Namiwa tried to seek refuge among them. Meanwhile, the MDF officers on top of the armored vehicles kept figuring
with their guns but did not intervene. So zimenezi ndi zimene zachitika ndithu lero lino mu mzinda wa Lilongwe pamene Citizens for Credible Elections amafuna kuchita zionesero zakusakondwa ndi mmene ameke akuyendesera zinthu zawo. Nde anamiwawo achitidwa zimenezi akuti apolisi komanso MDF alipompo akungoyang'ana ndipo anamiwa amenyedwa ndi anyamata Azikwanje. So apa tikuonesani ena mwa makomenti amene anthu ayikirapo ndemanga makamaka pa post imene National Publications alemba yokuti anamiwa amenyedwa ndi anyamata Azikwanje. Ndi mutha kuona kuti uku ndi ku comment section tikusiyani kuti muwerenge ena mwa makomenti amene akulembapo anthu.
You get them a task MTF mlipompano, polisi mlipompano. What are you doing there? Unawapa sampata mbaya nganina. Gani mtu yule ambaye yule planta eh? Naona ni kama mwingine hapa down. Kama unataka tufanye nini bwana? I may respect the chairman. You allow this. Kama dia tu atigo planta. Ndicho ninaga eh? Joseph ni baba wao. Vamos a casa, casa.